Аван тусӑмӑрсем, Чӑваш Республикин тулашӗнче те маттур та пултаруллӑ чӑвашсем йышлӑн. Вӗсен хушшинче ҫыравҫӑсем те пур, артистсем те пур, спортсменсем те. Вӗсенчен пӗри пирӗн паянхи студи хӑни. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ спортсменка, марафон енпе тӗнче чемпионки Надежда Сандркина. Вӑл паян пӗччен кӑтартӑмӑр. Унпа пӗрле килнӗ Николай Ларионов, вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи паллӑ журналист. Сӑлтавӗ вара ҫакӑнта та пуль. Ҫак кунсенче Шупашкарти типографирен питӗ сумлӑ кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Унӑн авторӗ Николай Ларионов. Унти вара паттӑр, ҫак кӗнекери паттӑр вӑл унти тӗп сӑнар Надежда Сандркина. Паян ҫак кӗнеке пирки кӑштах каласа кӑтартас кӑмӑл пур хамӑрӑн куракансене. Николай, санран пуҫлӑпӑр. Ӑҫтан ҫуралчӗ ҫак кӗнекен шухӑшӗ, мӗн тӗллевпе? Эпир Надежда Николаевнӑпа кӳршӗ ялта ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ Ҫӗпрел районӗнче Ҫӗнӗ Йӗлмелӗнче, вӑл Чӑнлӑ районӗнчи Чӑвашкасси ялӗнче, Ульяновск облаҫӗнче. Ну, ача чухне, ҫамрӑк чухне пӗр-пӗрне пӗлмен. Халь вӗт пирӗн социаллӑ сетьсем нумай интернетра. Ҫавӑнта пӗрре Сандркина хушамат куртӑм. Ку деп питӗ мӗн Ухашӑн хушамачӗ ку деп, Ухаш хушамачӗ деп. Вара эпир пӗр-пӗрне ҫыру ҫыртӑмӑр та ӑнлантӑмӑр ҫав интернет тӑрӑх. Кайран кунта сюжет сиксе тухрӗ. Вӑл 12 сехет чупса Швейцарире ҫӗнтернӗ. Мӗн япали ку 12 сехет тесе. Вара эпир унпа кайран килчӗ кунта тӑхӑр ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн. Вӑл Америкӑра пурӑнатчӗ. Америкӑра пурӑннӑ ӳсне паллашнӑ тепӗр. Вара эп ӑна редакцие чӗнсе илсе Канаш хаҫат редакцине интервью илтӗм. Палӑртса хӑварам, Николай Ларионов вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче тухса тӑракан чӑвашсен хаҫачӗн редакторӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ. Да, 10 ҫул яхӑн ӗҫлерӗм тӗп редакторта. Вара Надежда Николаевна килсе ман пата, пирӗн пата редакцие, эп унта интервью илтӗм, Канаш хаҫатра пичетлерӗмӗр. Сувар хаҫатра Хусанта, каярахпа Тӑван Атӑлта та пичетлерӗмӗр ӑна журналта. Вара история унӑн ҫак 12 чупса ҫӗнтернӗ истори ун питӗ чуна пырса тивекен япала вӑл. Мӗншӗн тесен кунта спортпа кӑна ҫыхӑнман. Вӑл ҫак 12 сехет чупса Базель хулинче, Швейцарире. 12 сехет чупса ҫӗрте пӗр ҫухрӑм ытла чупнӑ. Николай, сана пӳлесшӗн те малалла Надежда хӑйне калама ыйтасшӑн, мӗншӗн тесен ку вӑл сан пурнӑҫре ахӑртнех чи пысӑк ҫитӗнӳсенчен пӗри теме пулать. Унччен вара эсир тӗнче шайӗнчи марафонсенче те пӗрре мар ҫӗнтернӗ пӗлнӗ тӑрӑх. Эпӗ чупнӑ та ун чухне СССР чухнех Таллинта пулчӗ пирӗн чемпионат СССР среди молодежных соревнований по марафонскому бегу. Эпӗ среди молодежи серебряным призером стала по марафону. Унтан вара этот Евпаторисенче, Ужгород, Вильнюс соревнованийсенче тоже чемпионат СССР участвовать турӑм. И юлашкинче мар ӗнтӗ, пӗрре ҫавӑн пек пулса илсе Новосибирскинче международный марафон мира. Эп, конечно, ҫӗнтереп тесе шухӑшламан, ӗнтӗ унта манран вӑйлӑ чупакан ҫынсем те килнӗ. И ҫавӑн пек пулса тухра эпӗ пӗрремӗш чупса пырап. И юлашкинче этот, пӗр километр юлас пек финиша, и мана этот, пӗр тренер велосипедпа ҫӳресе пыратчӗ вӑл. И унӑн арҫын ачи хӑй патӗнче чупаканни пӗрле чупрӑмӑр. Вӑл мана калать, тет, не переживай, тет. Ан кулян. Ан кулян, тет. Ну, вӑштах калан кулян те вӑл. Ну, ҫав пек каларӑн та. Мӗн тет, эп тет шас тет, пӗлеп тет вӑл сана тет, иккӗмӗшӗ сан хыҫҫӑн та пыраканни ӑҫта мӗн чухлӗ юлнӑ тесе санран. Ну, кайран темиҫе нумай та пулмарӗ, вӑл мана велосипедпа хӑваласа ҫитсе калать, можешь, тет, успокоиться, тет. Лӑплан та. Да, лӑплан, тет. Ласка, тет. Да, эсӗ, тет, паян, тет, ҫӗнтерен, тет. И нумай та пулмарӗ, километр уже ҫитсе пырать финиша ҫитме. И эпӗ хам куртӑм, зрительсен хушшинчен, толпа хушшинчен пӗр хӗрачана кӑларса ячӗҫ финиш патне. Спорт формипе. Спорт формипе. И эпӗ ку мӗнне калап, тренерне калап, пӑхӑр-ха, пӑхӑр тип, этот, манран малтан кунта тип пӗр хӗрачана кӑларса ячӗҫ тип. Вӑл калать, ан хурлан тет, эп тет, хам куртӑм весь тет, финиша ҫитсен тет, эпӗ ӑна тет решим тет. И ҫавӑн пек пулса тухрӗ вара мана ку пӗрремӗш места памарӗҫ. Чего, неужто вара ҫавнашкал пысӑк шайри ӑмӑртусенче ҫакнашкал тӗрӗс мар пулма пултарать-ши? Ҫавӑн пек пулса тухрӗ хамӑрта эпир тӗлӗнтӗмӗр. Фигурный вӗт. Унтан вара иккӗмӗшӗ мана ҫавӑн пек чупса финишировать тусассӑн мана каларӗҫ, ой, молодец, иккӗмӗш место тесе эп калап, иккӗмӗш мар, пӗрремӗш. Спорт вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ хаяр ӗҫ-пуҫ, унта тӗрлӗрен пулать терӗмӗр. Куҫҫуль кӑлармалли те тӗрӗс марлӑх хатӗр пулать шел пулин те. Ҫапах та аса илер-ха, спорта ӑҫтан кӗрсе кайнӑ? Эсӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗнче нимпех те тет палӑрса тӑман чӑваш ялӗнчи пӗчӗк хӗрача спорта, аслӑ спорта кӗрсе кайнӑ. Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ ҫак самант? Вӑл ман мӗнле пулчӗ? Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне йӗлтӗрпе чупаттӑмччӗ. Темӗнтӗр мана кӑмӑла каятчӗ йӗлтӗрпе чупма. Вара эпӗ 5-6-мӗш классенче ҫӗнтерсе илеттӗмччӗ 10-мӗш класра вӗренекен хӗрарсенчен. Шкул пӗтерсессӗн пӗрремӗш разрядпа эп чупрӑм йӗлтӗрпе чупса. И мӗнле пулса тухрӗ 10-мӗш класра этот районта Тельнинский, Тельна районӗнче пӗрремӗш пробег проводить тӑвать. 19 километр чупмалла. Мана учитель физкультуры Салюков Николай Федорович калать, Надя тет, Тельнаран Надя тет, пробег пулать тет, ҫавӑнта каймалла тет. Эп калап, Николай Федорович, эпӗ же чупмап тип, йӗлтӗрпе аван чупап тип. Эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн чупма юратмастӑмччӗ. Хам та паян тем вара тӗлӗнеп, мӗнле эп чупма тытӑнса карӑм-ши тесе. Унтан вара этот мана Николай Федорович каларӗ, мӗн тесе, Надя тет, унта неважно мӗнле чупса тухан, самый главный ман мӗн тет, участник. Каймалла. Участниксем кирлӗ. Олимп вӑййинчи пек ҫӗнтереймесен те хутшӑнни паха. Да, эп калап, ну апла это хама та интересно теп, мӗнле чупас ҫынсем пӑхма, все равно интересно пулнӑ. Старта тухсассӑн вара, чупма тытӑнса кайсассӑн, хам та калама пултараймап мӗнле пулса тухрӗ, эпӗ ҫӗнтертӗм ку соревнование. Николай, ҫак кӗнекере Надеждӑн тӗрлӗ тапхӑрти ҫитӗнӗвӗсене пурнӑҫне сӑнласа кӑтартнӑ. Малалла каласа кӑтартас пулсан, Надеждӑн пурнӑҫӗнче хӑш самант сире унна тишкернӗ тӗпченӗ май уйрӑмах тенӗ витӗм кӳчӗ пуль сире ӗҫлемешкӗн хавхалантарчӗ пуль? Ну, унта хавхалантарнӑ пасарах кӑларнӑ ҫав сюжете хавхалантарчӗ. Питӗ чуна пырса тивекен сюжет унӑн. Вӑл ытти марафонсенде те ҫӗнтернӗ унта, ячӗсем те пур. Анчах та унӑн чи пӗлтерӗшлӗ ҫак ҫитӗнӗвӗ Швейцарири Базель хулинче 12 чупса ҫӗнтернӗ ӑмӑрту. Кунта вӑл хӑй ҫӗрте пӗр ҫухрӑм 12 сехет хушшинче ҫӗрте пӗр ҫухрӑм чупасси вӑл хӑй пӗр паттӑрлӑх. Пӗр чарӑнмасӑр, сывлӑш ҫавӑрмасӑр 12 сехет чупмалла. 12 сехет, 12 сехет каҫхине пачӗҫ старт. Ҫӗрле 12-ре. Ҫӗрле 12, пӗрне 12-ре. Тепӗр кун вара пулат 12-ре кӑнтӑрла финишировать тӑмаллаччӗ. Ҫав чупнӑ 12 сехетри самантсем паян асра-и вӗсем? Пӗрне те манман. Кашни мӗне пӗлеп, ӑҫтан пӗлле, кашни круг, наверное, чупнине. Потому что хӑш чухне калам патӑнап та ман хам шалта весь. Ну, кулянма тытӑнать. Кулянма тытӑнать. И анне сразу ман пырса ҫапать вара хам мӗне пӗле чупнисене. Чупса тухсассӑн финишировать тусассӑнах алӑсене эп ҫӗклерӗм те эп калап, анне, эпӗ ҫӗнтертӗм, эсӗ сывалан терӗм. Йӗрсе ятӑм эпӗ. Ну, кунта, Ҫавӑн пек мӗнсем те кунта маларахине каламарӑм ӗнтӗ вӑл. Кунта ҫакӑн пек амӑшӗ чирлӗ, кунта онкологи чирӗпе ӗнтӗ, килӗнче выртать, ялта выртать Чӑвашкассинче. Вӑл амӑшне пӑхма каять яла, ӗҫрен тухсах каять, амӑшне пӑхма каять. Ну, паллах, анне сӳнсе пыракан анне ҫине мӗнле пӑхмалла, ӑнланмалла эпир. Кашни кун ҫын кулянать, пӑлханать, йӗрет. Вот кӑшт уҫӑлмалла тет, кӑшт ҫырма хӗрӗпе чупса ҫӳретнӗччӗ тет. Активлӑ спорта ӗнтӗ вӑл пӑрахнӑ. Вара ҫав вӑхӑтра килет йыхрав Швейцарирен чупмалла тесе. Амӑшӗ патне пырать та, мӗн тет, калама та хӑрап тет, аннене тет. Да, ун чухне вара калама та хам хӑрап. Амӑшне калама хӑрап. Анне араңна уже утайми пулчӗ ун чухне. Да, вӑл пырса ӗнтӗ амӑшӗ. Аннене калап, анне деп, ман ҫавӑн пек мӗн пулчӗ-ха деп, кунта халь соревнование тенес деп, Швейцарие каймалла. Эсӗ мӗн калан деп, ҫавна итлеп деп. Если каймалла мар пулсассӑн кайма анне сана пӑрахса деп. Анне нумай та шухӑшласа тӑмарӗ. Надюк терӗ, эс мӗн ҫуралнӑранпа тенӗ пек спортпа терӗ. Ку санӑн Эсӗ терӗ, эп сана кӗл туса пехиллесе ярап терӗ, чупма кай терӗ. Эп тет халех каймапха терӗ, сана кӗтсе тӑрап терӗ. Ку кӗнеке ятне те шӑпах ҫапла панӑ, аннене халалланӑ паттӑрлӑх. Чӑваш Республикинче пур-и ҫак кӗнеке? Пур, мӗнре, Тӑван Атӑл редакцинче пур, наци библиотекинче кунта пур. Яланах кирек ӑҫта пулсан та хамӑрӑн йӑхташсене, чӑвашсене шырама тӑрӑшатпӑр, тупма, чун уҫса калаҫма тӑрӑшатпӑр. Халь эс пурӑнакан Нью-Йорк штатӗнче, Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенче чӑвашсем пур ӗнтӗ? Чӑвашсем тупкаларӑм. Хамӑн шухӑшпа ман темӗн-тӗр эпӗ ачаранах тенӗ пек ялтан тухса кайсассӑн та эпӗ чӑваша нихҫан та манман. Ялан ыйтсассӑн та эсӗ мӗнле национальность тесессӗн эпӗ калаттӑмччӗ, эпӗ чӑваш тесе. И мӗнре Америкӑра, Нью-Йоркра тупкаларӑм ҫынсене, чӑвашсене. Спортсменсем Спортсменсем. Олимпийский чемпионка Шупашкартан Валентина Егорова. Унта пурӑнать вӑл. Флоридӑра пурӑнать вӑл. Инҫе мар. Эпир унпа постоянно шӑнкӑравлатпӑр пӗр-пӗрне, чӑвашла калаҫатпӑр. Унтан вара этот, чемпионка Нью-Йоркского марафона Людмила Петрова. Вӑл халь теперь унта куҫса килсе Нью-Йоркра, манран инҫе мар пурӑнать. Тӗрӗссипе шухӑшласан, эп ялан хам чӑваш ҫинчен шухӑшлап. Юлашки раз килсе кайсассӑн чӑваш тумӗсене куртӑм та ман весь чӗре мӗн туса карӗ эп калап, чӑваша манас марччӗ теп. Манма та манман эп ӑна. И Америкӑра та эпӗ каласа парап чӑвашсем ҫинчен, вӗсем чӑваш нацийӗ нихҫан та илтмен. Ӑҫтан вӗсем мӗн тесе вӗсене кӑштах калакаласа пама тытӑнтӑм. Каласа панипе кӑна мар, эп тепри юлашкинче кайса килсессӗн вара эпӗ тумпа ҫапӑнса чӑваш наци кӗпипе тӑхӑнса илсе килтӗм эпӗ Америкӑра фотографие кӑтартрӑм. Ҫакса хутӑм хам кабинета. Кунта сирӗн хӑйне евӗрлӗ эппин чӑваш культура наци автономийӗ теме пулать пӗрлӗхе. Ҫавӑн пек каласассӑн та юрать теп, наверное. Надежда, ҫапах та Америка вӑл саншӑн иккӗмӗш тӑван ҫӗршыв е урӑхларах каласан тӗрӗсрех пулать? Америка калама пултараймап, ман иккӗмӗш ҫӗршыв тесех. Эп унта хотя пурӑна пушӑ 10 ҫул. Шухӑшпа эпӗ хам ҫӗршывра, хам Россияра, но пурӑна пока временно тенӗ пек. Вӑхӑтлӑха. Эпир вара хамӑр енчен сиртен ырӑ хыпарсем, унти чӑвашсем ҫинчен яланах кӗтсе тӑрӑпӑр, ҫыхӑнӑпӑр. Эсир пӗлтерсен питӗ савӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ унти чӑвашсем мӗнлерех пурӑнни ҫинчен. Сире тав туса, эсир пурришӗн Надежда тата сирӗн ҫитӗнӳсемшӗн пӗрле савӑнса Николай сана та тав туса Надеждӑн пултарулӑхне халӑх умне кӑларма пулӑшнӑшӑн тата пирӗн телекуравҫӑсем те тав туса пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн кӑларма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.